language demand se karam na hori hai ba sit mayam phangom thoi karam na phangai hai ba matang kharang hai gre karam na horak ke hai ba se ngasai subongkor na tamiba matam du ga tong se palmin lama sung Kasar Native People Conference ani na silagani 71 gi May gi ani dagi khoi sabongna school na sabongna dagi punong na punong dagi na dagi kamangarom dagi sribarom dagi mayam pujal laga yana na polapulda tin base 1971 ni maduga akoi na ubada lalangi tanolen Tarang Kumar ega bise matam du da koi panmil gi nongai kapam chana jau aja se lakhibu re yang toy lai aduna ekoi gi headmaster oriba emi gi oja Kaushini Kumar Sharma su yan hanba ai schedule gi matang da proposal amni in presence of Vinam Jaima and Nandalal Sharma 1966 to 1 da kibur kuman gi mando pacho bada 1969 da koi panmil group se lakhibu khumanda chao na meeting to koi class 5 da me puja vacation manung da ni maduga ega Nandalal Sharma hoi koi pabung singakham bisap hoi yawi do to oja din ngamo oja gi koi kraingo koi sabum jong so angangi aje oja be tom si matam du da eme pass to ngai ja ni ma so angangi ako di angang ni na amatai maduga si matang dum palni ako gi language ki matang si aduna 1971 dagi ko se ai schedule se hangdau ya de khangi kari no di khangde han laman na haibani na ko law law chale ko ai schedule ko miti ron ai schedule chandab ya de mayang si ju yenge ado subung ko na hairi ba ko block officer pa sa 73 orang bani 71 and 72 block officer te koi Kolhapur lo sele Kolhapur la ko mayam anjing na hujiki Kolhapur ke football ground le do adu ai do ni meeting ka sound do ako yum balap chale yam talo de asmai na horok ni horok ko degi 78 ta koi na am su form ro ba matung da matam tu na hang asom da megi ani le chale lakhiburom chapasana asom da laga 1978 ako na resolution logi ako di main guy se koi gi Ipan Chandraga oja RK Suryan de ani mo si pun phami na de igo yang wang nei adon amadamu hang to ado aduga August 25 da chalwan aina general secretary wengi siga de hen lo August 25 sida matum duga Metroni school se satayami Bemhal Rongpur Bitigandraji Kameshwar Chwaigi Gop school adugi nursing ka major jam tamami to korongi belakhalongi malukan longi mayam se adubuk sangna koi ki portion chapa mok yaudre teacher da miti mazan matam do hari me koi boys hostel lagi chalaga lankari phawraga DC office phawraga boys hostel halai ni ase 1978 ki August 28 ase asamo khangam bayai aidi koi matam duga demand se English ne base koi binod le gidra koi gi ketrimam binod bam gi maun da ai koi nang English ka honor sum ne gi nang gi lon do sina wa du ahinga tung kon de koi na English lupa mam ani khai raga adu tawbudagi koi khange se language ki matang se koi tan da ya de phang da ya de aduga 79 aduga sugoi language gani kana matam dugana Vishnupriya issue se kan da bara Vishnupriya issue dagi ai saduno bhate he to Vishnupriya issue khanai adu khanna bada ai saduno bhate to aduna khana raga akoi gi ai schedule demand sana bhate to chale adu akoi mapanda lai kam chale masai gi aina khwaidagi nuai trise
language demand na Guwahati da ko na chahi mari tum da gai to do karam bai solution to ki ga this is my question aise phami na ai gi imana basa ibane ne thaisan all Assam Manipuri students union Guwahati unit 1989 90 da mi lising sing janta bon mang da akoi sitin demonstration to akoi manin da police tanari mi malam di matam do akoi police kanoga kaya khangdam ni na akoi kuman game le me koi ma bajamon na ba santi nang ka sikhel lu nang jin mo na ngi ka gi noi ele hom ju khang da nai adu ne khon to ri se maduga meitei khulak ta ma ge le ha thabam Sarat Sharma khangde magi oja Nauria Sana jaw khangde hamma do tan wai san se ai ko na meitei khulakta chahi hu mari juda meeting cha men to 100 meetings really taren pa challe only kano na language demand ge karam hum to ki ga I am not that proud mayam to ri me ba asi matang se pandri se ne ko phai ngai si ko tano yang tanong lami ay hanging ara tasu laku hina awal help thabam Sarat Sharma tani akon matam du khang ise Manipuram de motor ne pan lai ise akoi na ibani ujasana jawgi Guwahati University gi quarter do adu heselim alam de ujasana kam do pasana kam do ba se to le ma happen chelle adu gi question dani id asagi matam du da MLDCC de form to le Guwahati Rajbari ki meite sing adu support to bone pura whimsical support ko nang lo mado adi laibok khabana purai go usam Durga Bihari se aduga leiba maksu akogi saita da lon yam thoyau jaba adoi ji ta Dr. Sukumar adoi ji tangangon Suren moi se kano lai adoi di Kachanpur ki DSP ramba tanabo ki short moi se koi pesa la komdi adoi main sponsor se na matam ko police abam tabiren na exercise ta pai bani na main sponsor se man apon pesa ma thok yam tai Guwahati kumang da janta bahon mamang da ani humlak siden demonstration phambai sa ase yam pesa ma thok tai adoi masakta ekoi permission log do mi mic loud mi adung ba system do aduna adi contribution siga hanga strike to wi siga mi khar chale ekho dhaira mi Guwahati de dina noi chat thu ja re kasar ga Manipuram de chalage aseni aga le haw thabam Sarat Sharma do manga to ni lai se aduga taingo wakem sar he yaw ta da su koi tano yang chan su ani humlok langum to Hoi, ayam ba meeting dana ina set to. Ja sana jaw kum som phami adei di lai bo mongi ta da barje lal do. Adu soyam jaw. O chobe ki magi hadar se. Aso ko meeting ke tong le kadi jaw si kam du se ki ako meeting khulak ki club to. Adu ko ako hin se. Ako play card ni iri. Play card ma ko ki ya hite sawai ako ki sagabam sujoboron hoy adugi di Basi, Kiran, Kolonjit, Angusna, Bachchan, adi Dauji, adi di Imphal yang tamami Bhuban habra, oja, Bhuban, moisini play card ini se. Ado, akoi chahi mari tumak me hi. Please ask him. Akoi the police na kotan tanari mina. Maram di akoi na lawa hen ngang su maram di kainoda Janta Bhavan da 1989-90 da karamba Meitei Association na milising mari manga kaino phangrage sidin demonstration phangrage amta hangbiu na karamba maham dagi Meitei la phangra koi phammi only loan ki damakta koina advice lori sa oja sana jawai lori ta Sukumar hoje lori ta Naboksor hoje lori ade moi gi ila Sarat Sharma khangde adoi di ta Sarat khangde adoi tano no la mo ngam lo tai mo na ko de khra hanni kari to ya ga na yam di ako ya sana jaw ka ta nei mak sam do mak se
एडवाइजर ओवर खंगेना MLDCC की अदुमाइना तानारगा तौबनेबा अदुन हिस्ट्री शुड बी फोकस्ड हिस्ट्री फोकस तो मतलब टाइ होबदि लोइबो अदुनि क्वेश्चन से दुगा अखोइना ऐ शेड्यूल फंगसे मणिपुरना फंग नते होय मणिपुर मपान जाउना हो फंगमदे कासार आसाम अगरतला त्रिपुरा हुना मणिपुर का सपोर्ट तो फंगबनीदना मोगी डायरेक्टर ऑफ लैंग्वेज प्लानिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन डिपार्टमेंट तो मोगी तनीना सरू अखोय असम कई सरू थुमागे मोना करी तौरगे नसाइगी डिमांड तौदना अखोय जॉब हाइबा अखोय जोहनबा अखोय से लाग मीटिंग फंबा अदुगा यूटिलिटी मोन लोबदु कमा याने के अइना साहित्य परिषद की प्रेसिडेंट अइना अपील थमजरी जी ओरी से राधाकांत होय माने MCS कनो से डायरेक्टर ओरी से जॉइंट डायरेक्टर ओरी से ए हे क्लासमेट जी बिजनल रंबा मणिपुर की PhD दा स्वामी आइना स्वामी कांता आइना माय मचा ने पासे असेना जॉइंट डायरेक्टर अनु अखोइना मोइदा साहित्य परिषद थ्रो देगी अखोइगी मणिपुरी लैंग्वेज की मतंगदा मणिपुर गवर्नमेंट ना डिपार्टमेंट ना डायरेक्टरेट ना करी फंगे कयाम फंगे अखोइगी चाफुंग पीबा याबरा यादबरा है असे क्वेश्चन हम हम मरमदी अजी अखोइ सिनरी मामोना अखोइ से मणिपुर अखोइना अजी ए शेड्यूल फंगगा कानरी से अखोइगी मेटेलोन से ए शेड्यूल लैंग्वेज कोई है जना एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज पीबदना मधुगी बेनिफिट तनी फंगदी से अखोइ असम दे करीम फंगदली जी समुक्तबु मोरान मोटोक मोय दिमासा कार्बी बिसुब्रा चलुरे जना मोयसु एसोसिएट पीबी होय जना जालत्री से जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हाना ए शेड्यूल फंगो अदु कन्ना से अदुगी एडवांटेज बेनिफिट तो तने कोन फंगे से अदुसु कनो थोक्त्री गेजेट नोटिफिकेशन थोक्त्री वामग हाइजेगे कोई प्रेसिडेंट अखोइगी मेइटेई मेगाइन थोइदना गेजेट से मसे नवंबर 2024 दा अखोइगी एजुकेशन सेक्रेटरी ने कौरगा मतमदुगी मणिपुरी साहित्य परिषद की इनाव धीरेन होइना चलगा फमिनरुरमी आइदी मेइटेई दगी मिटे मे ओंथोपि वाय अदुगी नारायण कुमार ना सेक्रेटरी नि मादी ही इज वन ऑफ द बेस्ट जम सिंपल ऑफिसर अदोना मोन नमक एशिया थी थारेबा केनो से अजेसे खनबगी रिजोल्यूशन से अदो हुजी एशिया टीना करिगिनो मोइना ngसाइगी मिटेई मयेक ओब्लिक मणिपुरी स्क्रिप्ट हाइरक मसे एशिया जोता हंगियो मधुगी मोइना एशिया टीना को बच्चे दो अगोन ले अदोई मणिपुरी साहित्य परिषद ना आइदी गवर्नमेंट नत्र एशिया टी थाब चिठी चुले मणिपुरी साहित्य परिषद ना धीरेन की सिग्नेचर दा थाब चिठी दे मतुंग इना आइदी एजुकेशन सेक्रेटरी की ऑफिस तगी अदुम दा खन्ना से आइना ओवनी इन द मंथ ऑफ September 2024 कन्ना करे कन्ना रगा मोय हौरे मारे इन ओरियल जाहौरे अदुगा मो नोटिफिकेशन थोक देवारे मधुगी नोटिफिकेशन दो प्रेसिडेंट अमता प्रेसिडेंट मरु सुगनो लेबनिना होगी वाती लेबनिना ए जो कॉपी दो बिजे मोइना होबो मीटिंग दी मणिपुर साहित्य परिषद असमना सेमदो को थाबा क्वेश्चन को कोई अकोइना MLPCC फॉर्म तो बिसा मतम तो मणिपुर साहित्य परिषद असम वास नो हया आई दे कोविड लेजना चारसन बा तौदन थबम सुद लेब मतम दनी अकोन MLPCC फॉर्म तो मणिपुरी साहित्य परिषद असम की अगेंस्ट नते अवार्ड पर सिंसे मतम सिदा मणिपुरी साहित्य परिषद असमना इनएक्टिव तो ओइरिंगाई सिदा कोई कनो तौदबनी अखोइना मधुग चेंजबनी अखोइ मणिपुरी साहित्य परिषद असम सु बुलांदे अखोइना
2020 yamba tano yong channa chairman MLPCC ki ai ne tanan da babu ne phase ne koi sile oja hoi to ina oja si meeting yaw ya ba Kamrup ki Manipuri Sahitya Parishad meeting yaw ya ba ngasai ki koi ki 79 dagi metric tharak pa sa matum tu condition nam le sahi manga provisional yengani sahi manga da karigumba metai macha singa utpa taura di cancel to su jai sahi manga matung khana raga asai gi question se metron hangoi question la asi mangni maram di 78 ta phangada ba metron na thaba do manipur na tha den assam pirak tabni na ayong na de copy do leina assam na pirak tadna alei di han singna Dr. Ayal Babu se matong period no thang 1970 period nati ne Sahitya Parishad period no thang dia ade di habom ibu yang se asin period no thang moini se kaure ne pan chandro gadi moi lenga lengu ni na mai makhang atani na habom ibu yang di pan chandra lenga wani Dr. Ayal Babu din hani pan chandra kaure ko moi lai kaman to sige maram di Sahitya Parishad na me gam sudah handul mi kaman to sige ina ba pan asidi mo je long sina kra moi na ne moi thara ni na ko je chen te bi lo 79 thara ne ko je che do government pi khalo question na du ni adu gani ngasai gi 79 dagi Manipuri da metric thari se adu gi kon an chang khang mani adu condition ni chahi ma tan pi je pas provisional permission to appear in Manipuri language. Asini, yang kenya di sana na. Apoi Assam dadi Bengali language or su Bengali na Thai subject pun nama accepting English. Aduga Assamese or Assamese na Thai accepting English. Manipur dadi na Manipur mitero na magthate. Manipuri government school singdo English medium matani na. Moi khungu ai ba moi kari adu meter rong thar matung ne 79 de huji bakta ne Manipur da ne meter ron meter tha de ne meter ron medium na tha de ba only mi rote lodi sa ati lo English medium sari mina social studies kande science kande adu khande lo ne oda sumba hajin sa adunia ba Manipur ki system se ha ai gi ibai ne thak prasun natte ngasai gi ai di Manipuri school kamaina hingan ga jage ai sidina ko ibai ba sonto ko raga ne magi headmaster goramba Bipin Sharma ga hi Robindro ko raga ne moi model no na instructor to hondiuna ai gi sabo tolong ni school da pangan ase baki pangan sama aja jaro, tolong lalu lagi mina, ibu cuma aja bisa, pura tunggang kari mina, asyik koi bak lakpa, asyik somna apa, aja jung kucing seli mina, asyik umba, kaba kama tahu betul na, jung kucing sel hai dulu, ahi mungkin hai dana, nah hendak kisah, aku aja sebab tu, siapa mana kamu tu, aku ini siapa mana saya tolong kuning siapa tolong kun apa, tolong kun oi banina. Moi kamai sama aja tulis. Punya berarti ini school tolong hunina, tolong lakte biar desi. Noi lai mina. Adona ngasai gi school lo hingi. Ngasai gi koi gi omor na high risa. Asida koi gi juboti tani. Koi hing bayang lagi. Mite pang jauh dan. Jadi pun det mite pang lagi jamni na. Moi hingi se mite ni. Sanarai ga Indramani habira muga ani jodi satre le ay Sanarai ajo ko somda taulisana 70% lalang Manipuri sapal maina 70% pangan ajo Singirwon 50-50 pangan lai se Sipur 30-70 Mechain 70 jadi pangan na 30 silver di pangan kaya
क्वेश्चन से दुनी अदुना लोरे से ayang tarik kulhum do jana sapona high school meeting ko ya meeting ko si da meeting pangan parents sing jona akoi kari gi meeting me kam do din question ni moi hang ha akoi meeting me kam kari ka nei akoi na bangla script tam kari ka na de ase ni asiga khangbu me yaw lo di any pi da sai gi akoi na wa ma ga Oja Sujawi, Tanu Sujawi. 2020 की Education Principal Secretary and Director Primary Education, Secondary Education, Adult Education, ada semua yang kami ni, penguhum hena. Adu mun hai hobi na. Apa na juga satu lagi masing saya de. Satu tu tu hum jambi sama subuni na na. Ekoi na. Ekoi ki miti ronda na. Question hang na batau dia lagi. Asi one of the reason in decreasing Manipuri medium school. Asin, oi English school da company na Assamese su asyam wa bon. Pai bhaba Cotton College school lo mangthare in. Guwahati one of the best Assamese medium schools. Ado mangthare in English medium ta. Bengali suni du college. Maram di West Bengal Benogi Imphal gi Bengali high school da one of the best. Raja Dumlo, Ramlal Fall, asi competition. Tentu dah. Aduh, Bengali masa Singdona, Bengali medium tamak tamina, Bengali galik panina. Tap na Bengali school do, Bengali medium tamina. Question saya tu. Aduh na aku sih kesu mana world ki train saya mata ni dina. Aduh na lakannya apa? Saya pun second house di kerikanan ni. Aku na language di tahu kerikanan ni. Aku na Manipur ka samnara karikanan ni. ID Director of Language Planning and Implementation do. Adona aku budi mina jong sina krena. Nagi Manipuri language institute da. Benefit mo lo le jena. Adu oya waro. Magi government na kari hai ba hai ta ba. Mangon de bersi chuta mate gon thoi jena. Tumra magi Manipur government ki education department to ka Manipur ki Manipuri Sahitya Parishad Imphal amasung akoi ki keno Sahitya Academy Manipuri Advisor Committee ohumaki joint blunder mistake ni na classical language hoidom sa Assamese ki hulodor sekia magi retired do Pune sali mine meeting yawa moi ki Assamese Sahitya Academy Advisor Committee ki chairman wa cheli mina Amanga thok mo meeting ko gaya. Aduda Manipur Language Implementation Department na Manipur government ke education department chai mamang thab che do. Adu suka tharam dra. Enuda. Agoi Delhi de tharam dra. Konsan no to. Masita tharam dra. Adu di government ni na. Aduda Manipuri Sahitya Parishad as Imphal amasung akoi gi Sahitya Academy Manipuri Advisory Committee ke jol heu gya final note che Sahitya Academy pidori mina Sahitya Academy hotoi mina andar ki moina paliba keno se classical language no opinion karino Sahitya Academy is the last answer adu Sahitya Academy Manipur ke jol ga ai gi sa yamna logic tangang dia bani language khara molam masu jai I question saya je na batau. Ade magi honorable MP jodi karim khang de mina parliament demand tong le. Mana khang de tam na ba. Ekoi ki siga di home minister concern minister da ekoi proposal tha pai. Ahu proposal ho moksa. Assamese, Bengali and Manipuri. 2013 bina last classical language function Oriya ni. 2013 bina Oriya model do adu query do reply tong tha ni. Akoi ega sarat hoy aduga gi atei se moi gi language implementation gi advisor na momiam khanaraga phajana ira tha madogi amoi lodi bache sanai gi manaba Upen Sharma dagi page tatuk yankhai henba eno ni akoi gi Oriya model gi reply ni Oriya model luga Assamese su Bengali su Meitei ron su
ꯃꯩꯇꯩꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯑꯣꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯗꯦꯜꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯄꯤꯅꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯪꯉ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯈꯔꯅꯦ ꯁꯤꯟꯁꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯅꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯧꯖꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯡ ꯀꯥꯎ ꯃꯥꯏꯗ ꯊꯤꯟꯈꯤꯔꯛꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯁꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ